Swrang salo West Bandarima ADC Village bolong amchai tei lama kwtal swnamjaknani thai berai naikha amchaini MLA Prem Kumar Reang tei Kanchanpur SDO Surajit Debbarma. Bolong lama beraimani loge loge West Bandarima ADC Village amchaio pherangni chati tei nwngjaknai twi kaham manthok rwnani chaitokmungo amchaini lukurok bai koklam salaikha MLA Prem Kumar Reang. Bisi 35 jorani haphango abono puila khoroksa MLA West Bandarima ADC Village amchaio thangwi sogwikha Kanchanpur amchaini MLA Prem Kumar Reang. A salo West Bandarima ADC Village bolong amchai tei lama kwtal swnamjaknani thai berai naikha amchaini MLA Prem Kumar Reang tei Kanchanpur SDO Surajit Debbarma. Bolong lama beraimani loge loge West Bandarima ADC Village amchaio pherangni chati tei nwngjaknai twi kaham manthok rwnani chaitokmungo amchaini lukurok bai koklam salaikha MLA Prem Kumar Reang. Biyalo kwlaijak o amchaini lukurokni bagwi dakti khlaijaknai haphangni dalbidal sepsak manthok rwmung. Amchaio chati tei nwngjaknai twi kaham manthok rwnani saktharmung naharjaknai hwnwi sakha amchaini MLA Prem Kumar Reang. Acha, tini oro phaimani karon tma? Khakchangha jotono, tini 10 tarik 11 mas 2021, Budbarni salo Dasda RD block ni Poschim Bandarima ADC village ni last Bangladesh border ni Bijoy Kumar Para ebong Notun Para, bo para khungnwi o ang visit o phaio, bo aini side Bidhan Sabha kendro ni aini seat ni area no. Tini o boro sadhinota ni 75 bosor poro pho tini porjonto lama kwrwi kho. Ebong BADP ni scheme tini ni hoite msa bosor swkang se chalu tongma tini porjonto border area o tongnai rokni bagwi mahaphor subida kwrwi wngmani panda o tini BADP ni fund bai khiye tini Bijoy Kumar Para o porjonto gari sok phai rinai ma panda o tini department, RD department ni SDO ebong executive rokno loge twiye ang tini visit o phaio ebong asa khaio borokno besi baluk yamani taklaini bo dry season ni bisingo no borokno hoito ba 3-4 mas ni bagwi phano lama pari rimani bagwi chwng sathai lai tongo ebong rang puisa phano chwng BADP ni fund bai kisuta maiha abono ratarati daidi pairiye borokno gari lama pari rinai ba bono tini visit o phailai. Acha, bo para no twiye bwskango development khe man bagwi mahasu. Aboni maro trik mak ma tongo aboni mano. Bo para no twiye onek development ni bagwi porikolpona lama tongo. Tak phano nugwi nugwi joto jaga no solar wng paiha. Ebong tres bwskango solar substation khiye bo para o joto no lama pamon loge loge no tini IAY no current phaimon loge loge no tini lama phainai, lama phaimon loge loge current phainai, current phaimon loge loge tini bo tini walaini no tini soin pokri maithokya, walaini nok tang tongma rokno gari phaikhe 300 sala mainai, yakung bai gari ni mwkhaiye yakung bai 3-4 ghonta himni nango bo lama. Aboni panda o sorkarni joto nok rohok rok mai pho tini nok ting nukhung khela menma paka nok tangla menman kuno sujuk kwrwi. Jokhon taklai jodi chwng gari pari rimai ha hinkhe ba khali baili ni chwngyo sorkarni nini PMAY ni nokni scheme rok jokhon chwng mainai, ebong BJP IPFT ni sorkar phaiye bwskangni ba o prai 1,68,000 ni ektu besi tabuk bwskango nok menma tongo, abo nok maimani logi oro parani ebong bo gaon sabha ni phano mainai, aboni bisingo dai phri phri rok gari pariye borokno pho joto twi nukhung ebong paka nok khe menman ba bono tini bo lama no main important hiye chwng ang MLA aini side Bidhan Sabha constituency ni Poschim Bandarima jaga para o prai asto noi khan para area o tini porjonto gari paiya kho, abo jaga o gari pari rimani panda o no tini bo department joto no twiye keha visit wngma. Khakchangha. Bureau Report, Chini Khorang.